Hy hiet Leechtes. Ik ontken de waarheid die jij angstvallig probeert te verbergen en warm mij aan jouw veel te koude lijf. Het is mij al snel warm genoeg. Wannear it wichtichste fers skreaun is en de minsken sizze, Wat betsjut it? Tink ik dat de dichter ferjûn wurdt as hy anderje soe, Priizgje de Heare, ik wit it net. It is genôch dat Hy it wit. Dit is it fers Gûle om de myte fan de Wâlden. Under de bedaarde, kleare loft lâns beammewâl strune oare minsk en ik yn fûleindich ljocht. En de wâldgrûn is poer. De wâldgrûn is de noarm en de wâldgrûn is fan ús. It hammer en spiker en it sichte en skeppe folk. Lykwols, op it moed en oer it praat fan oare minsk en ik falt skaad. Fan Bijke, deaskopt troch sûne jonges. Fan sûne fammen op 'e taast mei sûne jonges. Folslein it paad bjuster mei flink de sokken deryn om raak dolle, gleon, frije, frette, heisterje en jeie. Lykwols, op it moed en oer it praat fan oare minsken ik falt skaad. Fan griemers Yn 'e Ritskelâne bosk en fertinkings útsprutsen yn grûntoan. Fan haadmaster en dûmny, heech en hillich op 'e leider foar in sitplak yn de himel. En fan de wâldman, dy't kreas knibbelt yn it fek mei skjin sân en nije klinkerts foar God en foar mem. Op in mindere dei rinne oare minsk en ik inoar oer it skjinfage paad yn 'e mjitte. En ik, ik set sinneskyn te plak op syn gesicht. En wy ferjitte de flaters fan him en fan my. En wy tinke werom oan leafde en oanhinklikens, earder op it skoalplein, yn it fjild en lâns de beammewâl. Mar dan komt it boadskip. Yn de Wâlden swalkje hiersoldaten om fan oare minsk. Mei fûle swarte eagen, swier bewapene en swier bepakt. En se ûntskoattelje de wapens asto harren oansprekst, gewoan wat freegje wolst. Safier is it al hinne. En soks twingt my te flechtsjen troch de sleatten hinne en troch de drek, dat ik yn de ûnderwâl tusken it strewelleguod skûlje mei de tigers. En harren fretterigens, harren sêdzjen en harren gerak leaver sjoch dan it sêdzjen en it gerak fan oare minsk en it sûne folk. Hawar, hawar, myn fel en myn fleis, myn bonken en myn ribbekost. Dêrefter driuwt it hert krampich de lije stream bloed, tsjok, donkerread, hast swart de boaiem yn. Sa sûn troch myn lichem, troch myn geast en troch myn siele de boaiem yn. Dat ik net mear flechtsje en net mear gûle sil. Dit is een gedicht over rouw. Het heet Zonder titel. Het is niet mijn taak om te vergeten, maar om jouw afwezigheid op te merken waar die zich ook openbaart. En de leegte die je achterliet te verzamelen tot er een haarscherp negatief ontstaat, waarvan ik in mijn donkere kamer zoveel afdrukken kan maken als ik wil. Alsof dood zijn een vorm van blindheid is, beschrijf ik je waar ik je allemaal heb gemist. Hoe je er niet zijn nog steeds een ruimte kan vullen zoals je aanwezigheid altijd deed. En ik hoor de stilte, jouw klaterende lach niet lachen, echoënd over de weilanden. Om de macht te grijpen. Legitieme redenen om de macht te grijpen. Volle afvalbakken in de trein. Plofkip. Dat je naar buiten kijkt door het raam en het pijpenstelen regent, maar niet op buienradar. Dat je bij Fellini in Leeuwarden een vierdubbele ristretto bestelt. Dat is Italiaans espresso, maar dan sterker. Maar dat je het dan geserveerd krijgt in een koud kopje, waardoor de koffie koud is zodra het op tafel staat. Disclaimers die dichters geven voordat ze gaan optreden. Een voorbeeld. Ja, ik voel me vandaag niet zo goed en had me verslapen voordat ik hier kwam. Maar ik was toch nog net op tijd. Maar onderweg hier naartoe heeft mijn hond mijn programma opgegeten. Dus ik doe het vanaf mijn telefoon. De hond had ook diarree gekregen van het papier wat hij had opgegeten en over me heen gescheten. Dus het kan zijn dat ik nog een beetje naar hondenpoep ruik. Ik hoop dat jullie het niet erg vinden. Goed, dan nu mijn gedicht. Einde voorbeeld. Gehakt van de Lidl met dextrose erin. Kunstenaars die niet op tijd komen. Giel Beelen heeft me nog steeds niet gemaild over de kracht van het ochtendritueel. Tegenwind. Van adel zijn, maar in een tijd en een land leven waar dat mensen totaal niet aanspreekt. Maar hopelijk zitten er een paar vrouwen in het publiek die dat wel aanspreekt. Drink met mate. Waarom? Het is toch veel leuker om heel veel te drinken? Een voornaam hebben die bijna niemand goed uit kan spreken. Het is niet Hendrik, maar Hindirk. Niet begrepen worden. 3 jaar gepest worden op de middelbare school en dat je daardoor psychoses krijgt. Maar dat dat helemaal niet erg is, omdat je vanzelf een psychose krijgt die wel lukt. Tegenwind met regen. Zoveel drugs hebben gebruikt dat de veranderingen in je brein permanent geworden zijn en je de drugs dus niet meer nodig hebt. Echt super goedkope hobby. Geen drugs gebruiken. Puntzak friet. En dat je dan onderaan de zak nog wel friet hebt, maar geen mayo. Fotografen die niet op tijd komen. Reisdeclaraties moeten invullen van 15 euro. Waarom maken we het vervoer wereldwijd niet gewoon gratis? Dat is en goed voor het milieu en dan hoef je geen reisdeclaraties in te vullen. En je hoeft niet je geld terug te vragen bij vertraging, omdat de reis gratis is met 7 miljard mensen. Geen gezeik, iedereen blij. Tegenwind op de fiets met regen en te veel kleding dragen onder je regenpak, waardoor je helemaal kapot zweet en woedeaanvallen krijgt, omdat je zo'n kutleven hebt dat je niet een auto kunt betalen. Dat je in de kruidvat staat en aan de kruidvatman vraagt, hebben jullie ook bokkenpoten? Maar dat de kruidvatman dan zegt, nee, dan moet je in de supermarkt zijn. Maar dat jij dan zegt, nee, Ik bedoel niet de koekjes, ik bedoel een bokkenpoot om je nagelriemen mee terug te dringen. En dat de kruidvatman zegt, dat doe ik altijd met een schaar. En dat jij dan zegt, dat is het domste advies dat ik ooit heb gekregen. En dat de kruidvatman dan een woedeaanval krijgt. En jij ook, in de kruidvat. Dat ik wel, zoals ik er nu uitzie, op het podium mag staan, maar niet zo door de stad mag fietsen, terwijl ik wel helemaal mezelf ben en in mijn kracht sta. Niet doorhebben dat je grappig bent. Ja, ik ga nu stoppen, ik word toch niet serieus genomen. Ik wil serieus genomen worden. Ja? Ik wil serieus genomen worden.